Ina jan hi chun nge kin phat na chu ka che tan. Lungmo ka sa lheh jing, ni le keh lama chu. Ajeh chu, i nam uva dinga bol ding seh le thil tampi aum e. Hia chu MLA pa jong ahilou le, eiho lamka sunga mi lun tah tah ho loi toh chun, kimuto da kam jing chun amahon hung in question chu ahilou le thil tampi ka sei khom uvin. Khatna chu ahile, Doctor Seilen chu ahin dong uvin, Chi nunga, Meitei nunga khat le gollhang nu. Pa le nunga nu thina chungchang toh, amu bet ka dei bet, nang o ke no operation le ga ni pe lo ti chu. Hia chu, KSO pang ka kon Kuki Inpi ho toh ka tong khom uvin, Assam Rifle ho kidoh um nan tin. KNO operation area jong le chuva chu keiho front line a keiho kiding ngam lou. Front line le hiche zone a ding ho chu sepai ho le volunteer ho hi keihon kahe tapoi, sepai ho kidoh um nan tin. Ti chu ka sei. Achukit le khat chu ahile, Delhi a kona MLA ho in ahin thuphon chu, tua keiho kijonto theilou kahi tah jeh chun, ati uva Transport and Communication Minister pa koma chu, aga sei u lam chu ti ahile, Churachandpur a kona Kangpokpi, Kangpokpi a kona Moreh, chule Churachandpur le Moreh kikah lamlen ho chu na, DPR sem ding ahi. Ahi chu thu chu ka kihou ding uvin MLA ho, Minister le pa hin koi koi hin mo chu ka phone in. Tua hi agam he ho toh kithouva DPR tua asem peh u ahi. Hichu tarik 30 kah hi MP pa hin kei kom hin lhutna ta atin, MP pa chun recommend abol ding, Minister pa koma thot ding ahi. Hichu chu, na jong chu khat ahi. Khat chu ahile, eiho lah a mi lun khat chun, amin sei toh da ding. Governor pu ni kou ve, eiho nam lah a mi ni. Guwahati a Governor ka kimuto ding u, hiche chu chamnam theina ding a ipi bol dem, ipi sei dem ti ahi. Hichun kei jong kasei in chamnam theina dinga chu separate administration iti banga chu gollhang ho toh kinopto chu UT ahi ta. Hia chu UT ding chu nahin sei ding ahi. Ata keiho chu chun ipi ham, keiho chun kitona ding mai mai kahin sei uva, abana chu, MLA hon asei a, chuteng le KNO le UPF chun, achungnung pen chun ahin sei uva, pha lou, ti tabang asei u. Ahi chu ahi poi. Nang pana, kichamna dinga chu, kivaipohna chung tung kahi mai. Hiche chu, ahi jeh a chu, center toh kihouna chu, center mo ahi poi. IB a kona report, RAW a kona, military intelligence a kona, chom chom a source jouse toh vet uva le, Meitei ho lunggel toh het phat uva chu, mukhom thei thei tapouve chuti ahile. Achanga nakipoh diu ahitai, hiche thua kihouna ma tua chu UT dinga kinopto ahitai. Hiche toh kihouna chu UT dinga kinopto chu Pondicherry tai kiti chu. Pondicherry chu iti ham tile Pondicherry mun khu khat ahi a. Ahia chu akoma state thum a khu district khat khat nei u chu. Hia chu district li hi Pondicherry Union Territory kiti ahi. Ajeh chu eiho a chu Naga lam ho chun Kuki ho gam napeh diuva ahile keiho gam atoh kha thei lou diu ahi ti tabang ding ahi chu. Hia chu eiho a jong chu Pondicherry tai kati chu ipi ham tile kei tu khat na chu Chandel le Tengnoupal langa chu sopi ho chun keiho Kuki ho lam thei ponge tile ama le ho chenna kah chu Naga ho gam a sim ding. Ahilou le eiho a jong chu Chassad Muivahlut area chu eiho district khat um ding. Um thei ding hita. Na mu ni na chu. Khat le khat chu kilahpi hilou a, ihet kit ding. Eiho vaipohna chun, inam itepna jouse chu vaipoh ding. Ti ahi. Hiche a chu Governor in natoh uva le hita chu sei le. Hiche a chu keiho UT chu ma, atuma, Meyong State, hiteni chu atum tum ahi jou phat le, lamkai ho chu thalheng kilheng in tin, keu keu ahi chang le chua chu. Atua ni May tarik 2 nia, ka in ka lou toh, keiho toh, eidel mangpha jeng u. Chua chu amaho jong aumnau, Kangpokpi le Churachandpur le Moreh a ho sese kithalut na. Ni kei ka thalut le. Ahi jing vang chun, phaicham jet vei, periphery area sese a gal a polai ta, attack i bol bol jeng u, ne tu chu men, hoilai cham na sei vang. Kithan thing nam vai le cham na tu kisei lou kei, nang kini vai. Iti kum tu ka kisei in, ya, adang tu khat le ni. Khojin gei ko hung chu. Hijeh chun jani chu kichol man lou chun akin chun kei jong chu ka mai pon in. Henge, hitabang tah chun i gam u hi iti sei dam, nasatah hin eiho, i koma tao ho hin kho hepha hijongle han. Apa mai chu sin, mula la jing ahi. Ala la jing ahi, nang tamtah kisei dan tin na pi phat pe. Eihon jong, lai nu sa le jong le, thama la het diva kasei ni.